Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndiyamikire kubwera kwanu. Mwatikonda kunsanje kuno. Mukatitowezera basa apita mutalika kuti anthu akunsanje onse kuyamikirani. Ndiponso tifuna baba Samuel Otadi kuti Mulungu dziko ino liyende mutendere. Zikomo kwambiri bwana. Amen. Zikomo kwambiri Gogondamira mmanja mwina mwachifumu. Olemekezeka andunathu ndiloleni pano kuti nditane a council chair Councilor Omar Chale kuti atilandire. Choyamba ndipereke maulemu kwa maminista athu, ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa magogo, ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa makhansala nzanga nonse, ulemu wanu, masinyo gulupu ndi magulupu, kwa abale anga nonse amene muli pano kumene mwazalumikiza mwambowo. Ndiperekenso ulemu kwa polisi azitetezo nonse amene muli pano. Choyambirira ndipereke ulemu wapaderadera kwa ofisi kwanga Mr. Ben Phiri mene ndachoka ndichongese kaye. Ulemu wanu bwana wanga, zikomo kwambiri. Sumati si anthawi zonse mumakhala nafe. Ulemu wanu ndiperekenso kwa munthu wankulu amene amatimirira anthawi zonse Deputy Achisale. Ulemu wanu ndilephera kutchula mayina pepani achitetezo ndingonena ini jeno kakhale kuli akuluakulu ndikhoza kulakwisa. Maulemu wanu ine ndakulandirani kunsanje kuno ngati nzika yoyamba kusanje kuno. Ulemu wanu ine mawu anga ndisiyambiri ndikungonyadira pa zimene mukuchita kusanje kuno ndi kuchikwawa. DPP kuonesa leadership weni chifukwa kunoko nthawi zambiri even ku Mozambique anzathu ku Mozambique ndife nthawi yonse samatha kusiyanisa kuti kuno ku Malawi chifukwa nthawi zambiri timatha kulekereredwa, koma zimene zikuchitika izizi zikuoneseratu kuti ife ndi Malawi yeniyeni. Ichichi ndikukupemphani komanso mukatiyamikire kwa bwana Nkhuba, munthu wankulu kwambiri, president athu Arthur Peter Mutharika Nkulukuta moyo. Ife tayamikira kunsanje kuno. Bwana kuno kunachitika ndithu zopasa manyazi. Ndikupira a minister Mr. Ben Phiri anabwera kuno kuzatilimbikisa. Endi kunsanje kuno ndikho kuti no makesi kuti anthu aphedwa ndi awiri okha. Pamene anabwera minister nkukhalira na pansi komanso ndi akuluakulu a polisi. Kuyoka tsiku limeneyo ukafikanso tsiku lero sikunachitikenso maskando yayi kusonyeza kuti a polisi ndife tagwira ntchito yolimba kuti zinthu zimene zisachitike. Ende tikupromisani kunoko sizichitika yayi. Anthu azimvesesa ndithokozenso magogo potenga nawo mbali nthawi yomweyo pamene zitachitika. Magogo nthawi yomweyo adayitanisa misonkhano moti mwinamo ndinapitamo ndithu ngati council chair ndinakachitira umboni kuti no magogo akufalisa uthenga wabwino aliyense pano azindikira. Mwapadera nditengereso mwayi ma minister nonse kuno ndikhuya kuti mwabwera ndi nsewu timatitala amene uja mwaona nokha kuti nditala amene uja anatipusisa mu bome imene yadutsayi kuti no atibweresera tala amene uja bwana mukatifikisirabe uthenga kuti kulibeko tala. Tindi college ili apo yaononga ndalama zambirimbiri chifukwa kuti tinasintha boma. College yo yangosiyidwa moti anakusewera kumene koko. Ndi nkhani kuti ndi college yabwino bwino kwaonongeka mamiliyoni ndithu. Akuluakulu pamene mukapita chonde tiganizire ndi kuno kunsanje. Ife tikunsanje ngati mamva kukoma ndi DPP. Ndi chifukwa chake mukaona tikavote. DPP imatenga 1 palibe amene angapikisana naye kunsanje kuno. Ndipo ndikukayikira kuti munthu alipo munthu pano angapange zinthu zosemphana ndi DPP ayi. Ndi chifukwa chake mwaona makhansala onse kunoko ndi DPP. Kulibeko wotsutsa. Ndikupitiranso kuti maimbi onse akhala DPP palibe amene angapange zinthu zosemphana ndi DPP. Musakhumudise musaone anthu uchonje onse ndi DPP. Ndi pamene mukaphika zinthu kaphikeni mukukumbukira kuti ku DPP. Ndiyamikire a polisi ntchito imene mukugwira mdera mwathu muno. Inde sikumasowa opulupudza koma ambiri ndinu abwinobwino tikuyamikireni tikugwira ntchito zosiyanasiyana. Kudera kuno kunali zovuta zambiri mbava ng'ombe zimangosowa koma ndiyamikirenso anthu amene mwatumiza ausi office in charge pamikivini pamalakapa pamene anabwera tinapanga misonkhano ina ndi ina ayikako chitetezo kuli bwinobwino ndithu kusiyana ndi mmene zinali mbuyo.
Pana ine sanene zambiri sonkhano ndi wanga si wanga ndi wanu. Ndangofuna kuti ndikulandireni kano umasuka kuno kunsanje ziko kwambiri. Ziko mwambiri Councillor Omar Chale amene ndi Council Chair ku Nsanje District Assembly. Olemekezeka nduna nthawi ino ndikufuna nditane gulu la Police Orchestra komanso Brass Band kuti atisangalatse kanthawi kochepa. Police Orchestra and Brass Band. Yes. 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 Mene ndithu mukuonera pamenepo ndi Police Band imeneyo kuyimba ndithu makamaka kumwambo kumene kuchitika ndithu kuno Nsanje. Kunoko kuli nduna ndithu zaboma zimene zabwera kuzawalimbikitsa anthu kuti chimene chinachitika masiku apitawa chisachitikenso iyayi. Pano ndithu pakhale zochitika zambiri kuphatikizapo nyimbo. Ndiye ndisachite kutchulutsa gagandiwa, ine dzina langa ndi Stanley Kadzuwa, ndimuyitane mzanga Simeon Voice amene ndithu ali wotola nkhani wathu kuno kuti mwina atiuze ndithu ziwiri zitatu makamaka pamene ndithu zilili kuno. Simeon. Ya zomwe kwambiri mzanga Stanley. Atiuze bwinobwino kuti mwina zimene zikuchitika kuno ifika tangolowera ndithu mkati mwa mwambo umene ukuchitika pano pa Ntowe ground. Zonadi uze anzathu amene akutonera kutisatira pano pakanema wa MBC kuti kuno tili ndi kunsanje makamaka bwalo limene lakuti Ntowe ground. Nkhani imene atibweretsa kuno ndi nkhani yosakhala bwino imene inachitika sabata ziwiri zapitazo pamene kuno zinamveka ndithu kuti anthu ena anaphedwa makamaka pakati pa maboma achikwawa ndi kuno kunsanje. Anaphedwa powaganizira kuti amasowetsa kana kuti ziwalo za malobisika m'matsenga. Izizi zimangoyambika mamidzimu kuti mwina amaneta kana munthu wachilendo ngati memuli inumu kudusa ndi mwana uja mwina amathopito kamuza munthu wina kuti ziwalo zake zobisika zasowa. Ndiye izi zimabweretsa zipolowe zomwe mwina anthu amapezeka kuti akupita kutenga lamulo lija m'manja. Pa Chingerezi amati mob justice. Munthu chakumupha ndithu pa nkhani ngati zimene zizi kuti akumuganizira kuti wasowetsa maliseche a munthu wina. So boma litaona kukula kwa ntchitidwewu fatikana kuti padali panopa anthu pafupifupi 8 ku chikwawa anthu 6 kuno kunsanje anthu awiri ataya miyoyo yawo ndithu tukamba pano ali m'manda kuti anaphedwa poganizira nkhani imeneyi. So boma linachita machawi kwambiri kubweretsa achitetezo apolisi. Kunabwera apolisi pafupi 300 amene anabwera ndithu zakuyimisa chitetezo kumaboma amene wa achikwawa komanso Nsanje. So apolisi wakhala kuchita zinthu zosiyanasiyana, makampeni, kuyenda kupanga masewero, kusewera mipira. Nkhani yakulu kufuna kufalitsa uthenga kuwadziwitsa anthu kuti nkhani zimenezi ndi zabodza chifukwa chokuti nkhani
ndizikhulupiriro chabe ena akuti kazinambira kuchokera ku Mozambique so zikuoneka kuti zimangofalikira ndiye lero nduna pafupifupi zisanu zabwera kukwaniritsa nkhani yomweyo kuti funa kuthetsa ntchito imenewu kapena kuwadziwitsa anthu kuti asiye kuchitirana nkhanza kapena kuphana kuona kuti uku ndi kuphwanya malamulo fo kuti munthu akakwira nzake kapena mwina kuganizira kupanga chipongwe sumatenga dzanja lako ndikuyamba kumulanga umeneyo kanene ku polisi so nkhani imene abwerera kuno nduna zisanu amenewa ndi nduna yona zachitetezo apita mukhito abweranso ndi achiwiri yawo tikuona Anoman Kisale tikuonanso nduna yazofalitsa nkhani amenewa Ashadrak na Malomba tikuonanso ndithu Benefit amenewa ndi nduna imene ili yaona zamambo mang'ono nduna zonsezi zakugwirana manja ndikubwera kuno kunsanje kuti athandize ndithu kunena kuti iya nkhani zimene zizabodza mwina mwachidwe lingafotokozera chabwino ndiye tikuona kuti ndithu apa pali zoyimbayimba choncho pakuoneka kuti pakhale magemu pakuoneka kuti pali anthu ena ampingo komanso ndaona azimayi mwina zimenezi zofunikira bwanji kuti zonsezi ndithu anthu amene wakomana zonadi umadziwa pa chikhalidwe chathu ifa Malawi timakonda zinthu za msangulutso mwachitsanzo tikakamba za mpira anthu timaunjikana pamodzi tifuna kuti onere mpira so akuluakulu abomawo kapena apolisi anaona kuti agwiritse ntchito mwayi umenewu chimodzimodzi apa pabwera wakuyimba apolisi band utsakuona pabwaloli pabwera anthu ambiri amene akufuna aonere zimene zikuchitika so iyi ndi njira imodzi imene ayigwiritsa ntchito kuti ithe kufalitsa uthenga kutsutsa za mchitidwe oyipa umene ndithu anthu akhala kuchitirana kuno andizikuoneka kuti zikugwira fa chiyambireni kampeni imeneyi palibenso munthu amene waphepa chabwino zikoma kwambiri Simeon apa ndithu timve uthenga kuchokera kwa police band amene ndithu akupereka nyimbo zimene zili ndi uthenga wosiyanasiyana Sinijiziwa ine ya bale China baba mojiani Sinijiziwa ine ya bale Wena kuti chirombo ine ya bale Wena kuti chirombo ine ya bale Chirombo kana chiwona Nikada chipa ine ya bale Chirombo kana chiwona ine Nikada chipa ine ya bale Nero diribe bambo Wamasi ine ya bale Nero diribe bambo Wamasi ine ya bale China kama ijiani Sinijiziwa ine ya bale China kama ijiani Sinijiziwa ine ya bale Wena kuti chirombo ine ya bale Wena kuti chirombo ine ya bale Chirombo kana chiwona Nikana chipa ine ya bale Chirombo kana chiwona ine Nikana chipa ine ya bale Lero nibe mai Wamasi ine ya bale Lero nibe mai Wamasi ine ya bale China papa motiani Sinijiziwa ine ya bale China papa motiani Sinijiziwa ine ya bale Wena kuti chirombo ine ya bale Wena kuti chirombo ine ya bale Chirombo kana chiwona Nikana chipa ine ya bale Chirombo kana chiwona ine Nikana chipa ine ya bale Lero nibe bambo Wamasi ine ya bale Lero nibe bambo ine Wamasi ine ya bale Police orchestra. Brass band. Brass band mulo wakanthawi kena. Ndiloleni olemekezeka nthawi ino tipitirize ndi zolankhula. Ndiwapemphe bambo Richard Chapaleza Chikoko Luhanga, Inspector General wa Malawi Police Service, kuti atilankhule. Ziko kwambiri
ndikukhulupirira kuti tonse taswera bwino. Choyambirira ndipereke ulemu kwa Honorable Mkito, Minister of Homeland Security. Ndiperekenso ulemu kwa Dr. Ben Phiri, anduna athu amaboma zang'ono. Ndiperekenso ulemu kwa anduna athu a information amene abambo na malomba. Komanso ndipereke ulemu kwa achiwiri anduna Homeland Security abambo Norman Chisale MP. Ndipereke ulemu kwa gogo Ndamela ndi magogo nonse amene mwabwera kuno. Apolisi azanga amene tili pano, antchito zaboma, azimayi, azibambo, anyamata ndi asikana. Choyambirira ndikulandireni kumwambo wa lero. Ni mwambo omwe apolisi ife takhoza zonena kuti ticheze ndinu anthu kuno ku Nsanje. Of course tabwera patachitika zina mbuyomu zosakhala bwino. Komabe tinaganiza kuti ndichofunikira kuti tibwere kuno limodzi ndi nduna zonse zabwera pano. Tizacheze nanu kuno kwa Mfumu Ndamela. Ndikuthokozeni mabwana anga nonse mwakhala ku ma ministers po chiona choyenerera kuti mubwere kuno muzatithandize ntchito imeneyi yophunzitsa anthu ntchito za polisi. Kuno ku Nsanje nkhani za nkhaza zilipo ndithu. Kuno ku Nsanje nkhani za kuphana zilipo ndithu. Sikuti kulibiretu. Mwina ndingoyamikira kunena kuti pamene zinayamba izi nkhani za kusowa kwa maliseche titakuzuzulani munazuzulika mwansanga ndikusiyiratu nthawi yomweyo. Ndithokoze afumu Ndamela mwanena moveka kwambiri kunena kuti atabwera Honorable Ben Phiri kuno kuzakulangizani munayitanisa mafumu anu onse ndikuyankhula nawo. Ndinene kuti ntchito imene munagwira ya afumu ni ntchito imene tikufuna kuti zikhalapo pakati pa ino mafumu ndi ife apolisi. Andi panopa tikulimbikisa kwambiri ubale wa ife ndi apolisi. Ndithokozeretu anyamata nonse amene ndakuonani muva ma reflector chifukwa zikusonyeza kuti mukutengapo gawo pa nkhani ya chitetezo kuno kwanu. Inuyo ndi amene timakudalirani. Apolisi pa Nsanje sakudusa 200 ayi. Sangakwanise kuti agwire apite paliponse kuno ku Nsanje kuno ayi. Koma chifukwa cha inuyo amene mmazipereka pamodzi ndi mafumu kugwira ntchito ya polisi zimakhala zosavuta kuti ife tikwanirise kukufikirani. Nde imvani kuyamika kwathu. Nkhani yayikulu imene tikufuna kukamba lero ndi nkhani ya nkhaza. Nkhaza zilipo zosiyana-siyana. Pali nkhaza zomwe timachitira azathu monga zomwe zinachitika posachedwa kungoyambisa miseche zinthu zosaziwika bwino basi maliseche asowa mpaka kupha munthu. Zinthu zosakhala bwino. Ndinenese pano kuti mchitidwe umenewu tikuyenera kusiya. Mukapitiriza tikamvanso kuti mchitidwe umenewu kuchitika tizabwera. Panopa tinabwera koma sifa ambiri koma tizabwera ambiri siku limene lolo ndesi muzatifuna chitetezo yayi. Andi ife sicholinga chathu kuti tiziyambana ndi anthu amene timagwira nawo ntchito. Ndiye tiye tigwirire ntchito limodzi tionesese kuti zimenezi zisachitike kuno kwa Ndamela komanso ikhale mbiri yakale kuno ku Nsanje konse. Chifukwa ndi zinthu zopanda pake. Mukapitiriza kupanga zimenezi ife tizakumangani. Andi ife sitisangalala kumanga munthu yayi. Koma munthu kalakwira malamulo timakumanga ndithu ndikupita nawe ku khoti akakuweruze. Ndipo chilango chakupha munthu chimakhala chilango chachikulu kwambiri. Chifukwa ukakhala ku ndende moyo wako wonse olo kuphedwa kumene malamulo aboma lino amalola. Nde zinthu ngati zimenezo tenti zipewe chifukwa muzavutisa ana anu, abale anu, azikazi anu, azimuna anu, ndani azibweza anu aliyese amene amadalira inuyo. Andi tikamagwira pa nkhani za nkhaza sitigwira mmodzi ayi. Munalipo anthu 100 tigwira nonse ndikupita nanu ku khoti chifukwa nonse mwatengapo gawo la kupha munthu. Mwakuti pamene ndikukamba pano tili ndi anthu oposa 80 ku Chitili prison amene tagwira ena ku Nsanje kuno pamene ena tagwira ku Chikwawa. Andi ninene pano ulera kuti sikuti tamaliza kumanga kwa ngati wina akakuganiza kuti apolisi anabwera ndiye kuti ndabisala tikupeza.
andi tikakupeza ukayankha ndithu. Tithokoza amene mwatithandiza kupeza information yosiyana ndi kusungitsa bata kuti mwagwira ntchito yabwino. Ndinenenso pano kunena kuti kwabuka mchitidwe wachabechabe umafuna umayambana ndi apolisi. Ndumaswa mapolisi unit. Muziwe kuti mapolisi unit wa ambiri akumangidwa ndi ofesi ya bwana Dr. Ben Phiri ndi mafumu awa kwa DC. Ndalama zimene mukuononga pakuswa mapolisi unit ndi ndalama zanu zomwe. Andi chifukwa chomwe mukuswera unit ndi chakuti munthu wakuberani olo wakupangani chipongwe apolisi amugwira kale nde inu muli ndi cholinga chakuti mukaswe police unit mukatenge munthuyo kuti mumuphe olo mulange nokha. Malamulo salola zimenezo ayi. Amene ndi olakwa inde koma inu mukangomupha mwalakwisisa zedi anditiza kugwirani. Kukhoti sakanena kuti namenyawo chifukwa choti anandibera kumenewo simunganene zimene zozo poziteteza mkhoti ayi akakumanganibe. Nde ma police unit ndi apolisi timakutumira nawo. Tiye tikhale nawo bwino, tichezerane nawo bwino, tisaononge zinthu zomwe tokha tinamanga. Chifukwa zinthu zimene zizi ndi chitukuko. Andi nonse mugwezana nane kuti kumene kuli polisi yabwino kumakhalanso chitukuko chochuluka. Ndiye tiye ndigwirirane bwino. Pakhala kusiyana pakati pa inu ndi apolisi, tiziwiseni nsanga kakuli John kulucheza imbani ku headquarters tibwera kuti tizave ndi chani ndipo ife tukusimikizirani kunena kuti zonse tizathana nazo mogwirizana ndinu. Ndikupempheni nonse kunena kuti tiye tigwirizane pa ntchito ya chitetezo mmene tayambiramu. Andasangalala ndi mmene mwatulukira muno andikuona achitetezo ambiri ndi mmene tizikhalira chonchi. Ife apolisi tikusimikizireni kunena kuti tigwira nanu ntchito ndipo sitibwerera mbuyo ayi. Tili kuno chifukwa cha inu. Andi ife tiyesesa kuti tikutetezeni muzikhala mwamtendere, muzipanga ma business anu bwino, muzipanga kani magule ndi chilichonse muzipanga bwino. Popanda choopa anthu tizitha kuyenda momasuka. Ndi zimene ife tikufuna. Osati wina azitiopseza kuti mukapita kunsika akauchosa ndi maliseche zaboza zimenezo. Apolisi aonesesa kuti zimenezi zisachitikeso. Ndikafika pamenepa ndikufunireni kukhala kwa mtendere kuno ani ndikusimikizireni kuti polisi igwira ntchito mokutetezani inu nthawi ina iliyonse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Olemekezeka amenewa anali Inspector General wa Polisi Bambo Richard Chakupaleza Chikoko Luhanga. Posachedwa apa nditana wachiwiri kwa nduna yona Sandziko Honorable Norman Chisale MP. Koma ndisanatero nimafuna ndidziwitse olemekezeka kuti mwambowu uli live pakanema ya MBC komanso pa wireless ya Police FM 92.4 ndi 92.6 MHz. Nditane matimu anya Chilenda Select ndi Brigos kumene muliko kuti mudzikonzekera pompano ndikhala ndikuita nani kuti mulowe mu ground muno. Nditanenso ndikonzekeretsenso azimayi amene mutavine utse komanso mbuya Antonio mukhale pafupi pompano ndikhala ndikuita nani. Nthawi ino olemekezeka ndiloleni kuti nditane wachiwiri kwa nduna yona za mdziko za chitetezo cha mdziko Bambo Norman Chisale MP. Olemekezeka bwana wanga bwana Mukito amene muli nduna yotiyang'anira ife zokhudzana ndi chitetezo, komanso bwana Ben Phiri amene mukuyang'anira mafumu onse, komanso bwana Namalomba ulemu wanu, bwana Iji ulemu wanu, mafumu athu ndi tonse amene tabwera pano. Ine ndingopita kumbali ya Achinyamata. Achinyamata ndifunse nawo potitamvetsedwa kunena kuti ukagundana ndi nzako mapatire yakumachoka sakutero. Ndiye ndikufuna ndifunse inuyo pamene mwayimapo mwagundana ndi anzanu aliyense atayang'ana kabulula mwakemo ngati mulibe mapatirewo aliyense ali nawo. Achinyamata tisamatumidwe zinthu zopusa. Andale ena amene miti yawo sigwira ntchito asakugwiritseni ntchito pofuna kubweretsa chisokonezo m'dziko muno. Ndikupempheni achinyamata
mukathera kundende anzanu kapali pano 80 chakuti tu 80 chakuti alowa kale atsekeredwa mgayiwa kulibe. Inu mungachoke pano ukapereka mgayiwa kuchichiri tisamale. Ndikupempheni tisamale. Andale ena tasiyani azimanga zawo zobusazo. Mukangomumva wina akunena kuti mabarire asowa nthawi yomweyo mmangeni. Musamenye, musamuphe, mungomutenga mukamupereke m'manja mwa apolisi. Pamenepo inotenga wanga ndomweyo ndisire bwana wanga anenapo. Komanso bwana ndineneko pang'ono. Kuli Longwe uku, kuli Chibwana. Chibwana chofuna kuti adziputana kutosana nda polisi. Polisi imene ankapotosana kumaidelera ndi China pita icha. Noti polisi ya Ruhanga imeneyo siteka. Ndipo ife titana nawo. Ma president nonse opuma dzipatseni ulemu. Ngati simudzipatsa ulemu ife tikufakani utsi ndipo ndilamulo utsi ukupezani. Tengani matako akhale pansi nthawi idzakwana ya kampeni mudzatuluka ife tizakuyang'anirani bwinobwino opanda chosokoneza. Vuto limene lili ku MCP kuli vuto kuli banyamata sharp otadzipereka advice kwa munthu wawo. Ife tikuzeni President Peter Mutharika anangoti kungoluza ife tinangoti mangochi sit down anakhala pansi. Muganiza kuti Peter Mutharika anali wopusa? Anakangokhala pansi ndiye anadzatuluka ndikuyamba kugwira ntchito yake. Endi kampeni yake sinamvute tu ankangofusa mwadya lero mwakhaula akatero yokakhala pansi. Inu tamwe kukavota tipemphe nawo Central Region zoyambana nda polisi zithe kuyambira pano tonse tendere limodzi. Kuno zokuti muzitosana nda polisi achinyamatano ndikukupemphani ayi tentisiye kati kumvetsetsana ndikubwerezanso ma president opuma perekani chitsanzo chabwino kwa anawa. Chomvetsa chisoni bwana ichi ndikuze nizoona. Tiga stapulitsa tatitapulitsa red finance nali gulu pulitsalo tapulitsa kuyang'ana security yake inali pamene popo 0 kwa 10. Oto president ibe bakozopangidwa chipongwe tikanangotengapo nsambi security ama vice president ma former president wonse uyimenera kukhala yodziwa chochita. Koma ine lero ndikunena security yaku MCP ndi 0 kwa 10 ndipo ndikunena 0. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.